Ekkert lát er á mótmælum í Bandaríkjunum. Hundruð voru handtekin í nótt og lögregla beitti bæði táragasi og gúmmíkúlum. Íslensk kona í Minneapolis segir íbúa hrædda og óróin hafi kraumað lengi undir niðri. Miklar skemmdir hafa orðið á landi norðan Leirvogsár vegna utanvegaraksturs. Íbúi á svæðinu segist aldrei hafa séð jafn slæmt ástand og nú. Geimskutla SpaceX komst að alþjóðlegu geimstöðinni síðdegis í dag með tvo geimfara og risaeðlu innanborðs. Nýr kafli er hafinn í geimferðarsögunni, segir í hamingjuóskum frá NASA. Færanleg réttarhöld hafa skipt sköpum við að takast á við víðtækt ofbeldi gegn konum, stúlkum og börnum. Þetta segir verkefnastjóri Rauðakrossins í Malaví. Verkefnið er að miklu leiti fjármagnað af Íslendingum. Miðbærin iðaði lífi í gærkvöld og tóku höfuðborgarbúar opnun skemmtistaða og börum fagnandi sem var þó öllum lokað á slaginu 11. Við rennum yfir fordæmalausa atburðarás síðustu mánuða í fréttatímanum. Komið sæl. Lögregla í Bandaríkjunum beitti bæði táragasi og gúmmíkúlum á mótmælendur í nótt. Síst hefur dregið úr mótmælum vestra en víða í Evrópu var boðað til samstöðu mótmæla í dag. Fjölmenn mótmæli hafa farið fram í hátt í 100 borgum í Bandaríkjunum undanfarna daga. Alveg síðan á mánudag þegar George Floyd lést í haldi lögreglunar í Minneapolis. Black Lives Matter eða líf svartra skiptir máli stendur á mörgum kröðuspjöldum. Á öðrum, I can't breathe. It says I can't breathe, which were some of the last words of George Floyd before he was murdered by the police. Víða lenti lögreglu og mótmælendum hins vegar saman og viðbúnaður löggæslu yfirvalda var gríðarlegur. Það sást glitta í leyniskyttur á þaki Hvíta hússins í Washington. Lögregla beitti víða táragasi og gúmmíkúlum. Shot rubber bullets at us. They threw tear gas at us. They're not for the people. They're attacking their citizens. Brotnar rúður, ónýtir bílar og önnur eyðilegging blasti við í mörgum borgum eftir átök næturinnar. But we've suffered a humongous amount of damage and a tremendous amount of loss. Our property, our businesses that are struggling in the worst pandemic in 100 years. Samstöðu mótmæli fóru fram á nokkrum stöðum utan Bandaríkjanna til að mynda í Kaupmannahöfn, í Berlín og í Lundúnum. Silja bara, þó að þessi mál komi reglulega upp, þá virðast viðbrögðin óvenju mikil núna og jafnvel þið mestu í áratugi. Er eitthvað sem útskýrir það? Já, það er kannski þessi uppsafnaða bara óþolinmæði gagnvart því að ástandi sé ekki breytast. Síðasta ári voru 400 ár liðin frá því að þrælar voru fluttir til Bandaríkjanna. Það eru 150 ár rúm síðan að þeir áttu að fá frelsi og að þeir hafa staðið í, svartir hafa staðið í ströngu við að endurheimta réttindi sín. Atvik núna síðustu vikurnar þau hafa bara einhvern veginn svona hrúast upp og það virðist ekki vera sem að fólki raunverð sé að njóta bara sinna mannréttinda. Þannig að viðbröðin eru að einhverju leiti skiljanleg en auðvitað er óbúslega ljótt að sjá þessi hörðu átök á milli samfélagshópa. Og núna er búið að handtaka lögreglumanninn og ákæran fyrir að vera valdur að dauða George Floyd. En er eitthvað meira sem stjórnvöld geta gert til að lægja öldurnar núna? Ég held að það sé mjög erfitt að reyna að einhvern veginn koma böndum á þetta ástand núna vegna þess að það er engar skammtíma lausnir sem að virka. Að þetta er langvarandi vandamál og samfélög sem að hafa búið við skort. Við getum horta á Flint í Michigan, það sem ennþá er ekki komið almennlegt vatn eftir að borgin var bara fólk var að drekka menga vatni í heimahúsum, að það er ekki brugðist við ástandi nógu snemma eða skynsalega. Fólk er að kalla eftir einföldum aðgerðum eins og bara að það sé jafnræði aðgengið að skólum og menntun, en þetta eru þetta verkefni sem taka var miklu, miklu lengri tíma. Það er mikilvægt að þessi einstaklingur hafi verið handtekinn og að hann sé ákærður. En það dugar engan veginn til þess að bregðast við kröfum samfélagi sem hafa bara búið við algjöra mismunin í svona langan tíma. Trump hefur farið mikið núna og hann hefur sagt að samtök róttækra vinstrimanna séu meðal skemmdavargana og svo eru aðrir sem hafa haldið fram að kynþáttahatara séu þarna að verki. Eru margir sem nýta tækifæri núna til að skapa svona glundroða? Sko, það er örglega alltaf einhverjir sem að stíga inn í svona aðstæður og reyna að nýta sér þetta góðs.
Þar auðvitað er líka spilar inn í að það eru kostningar eftir bara tæft hálft ár. Og það er sem sagt, Biden sem að líklegt er ennþá að verði frambjóðandi demokrata. Hann nýtur stuðnings 80% svartar kjósenda. Þannig að til þess að einhvern veginn reyna að vinna úr þessu þá þarf að, ef að Trump vil reyna að vinna þennan hóp, þá þarf hann að gera eitthvað. En þá er svona spurningin alltaf hverju má að kenna og ef að þetta eru þeir sem að ef það eru svartir eða antifa til dæmis sem að er að standa fyrir þessu, þá er svona hægt að benda á það og segja sko, það er ekki svörtundi góðs. En þetta er hrikalega flókið og vandamál sem að mun sennilega vara langt fram á sumar. Markbrotið mál. Yeah. Takk fyrir þetta, Silja, bara. Og meira af þessu, Katrín Sigurðardóttir hjúknarfræðingur og kjörræðismaður Íslands í Minnesota, segir íbúa Minneapolis hrædda. Hún segir mikinn óróa hafa verið undirlíkjandi lengi og nú hafi hann loks brotist fram. Þetta er náttúrulega rosalega óþægileg tilfinning og óþægilegt að vita bara af allri þessari vanlíðan og þessari örvæntingu sem að er í öðrum Minnesota búum. Það er búin að vera mikill órói undirliggjandi og að sjá hann koma út í svona mikilli örvæntingu er rosalega sárt og rosalega erfitt. Fólk er hrætt og þetta er, ég bý í úthverfi þar sem við erum með alveg cirka 30 mínútur frá þessum miðbæ þar sem allt er að gerast. En hérna er til dæmis búið að loka maturverslunum, það búið að loka negla fyrir Target og svona helstu maturverslanir af því að fólk er hrætt við að þegar það er útgöngubannir í bæ að þá komi þessi hópar komi út í úthverfin og hérna ef þau eru ekki undirbúin þá verði brotist inn og kveikt í hérna líka. Ég held að allir styðji þennan rétt þeirra til þess að mótmæla en bara ég held að fólk sé bara hrætt við þess að þetta stjórnleysi sem að er og auðvitað Þú veist, það er að styðja málstæðin að þess að styðja allt sem að mótmælendur gera. Miklar skemmdir eru á landi norðan Leirvogsár vegna utanvegaraksturs. Íbúa svæðinu segir afar brýnt að spornað verði við frekari skemmdum fyrir sumarið. Hann hefur aldrei séð jafn miklar skemmdir á svæðinu. Vegurinn frá Esjumelum og upp með Leirvogsá að norðanverðu er nokkuð fjölbreyttur. Aka þarf á nokkrum stöðum út í ána. Vegurinn er orðin lúinn og hólóttur af akstri og veðri. Já, þetta er gömul þjóðleið héðan frá Reykjavík og norður í land í gegnum Svínaskarð. Svæði nýtur vaxandi vinsalda til útivistar. Vegurinn liggur hér yfir Leirvogs ána, en enga síður virðast margir sjá sig knúna til þess að aka hérna eftir grasi grónum árbökkunum eða það sem einu sinni var grasi gróið, en er núna bara drullu svað. Ég þetta bara veðst upp, það að menn koma hér snemma vors þegar það er snjór yfir kannski veginum og þá er náttúrulega bara farið hér utan vegar. Síðan eru ferðaþjónustu aðelar er að nota þetta svæði líka sem að bjóða upp á ferðir hér, ævintýraferðir og ég skil það svo sem vel, það er ævintýralegt að koma hérna og vera hérna en landið þolir þetta enga veginn. Ég held að ef þetta væri upp á hálendi sem utanvegar akstur, þá held ég að menn hljóti eða myndu öruglega skilgreininga sem mikla skemmdir. En það verður að grípa inn í núna ef þetta ekki að fara verulega illa. Svona síðustu 2, 3, 4 árum hefur þetta bara sótt í verra og ég aldrei sé þetta svona slæmt eins og núna. Það verður eiginlega að stoppa þetta núna hér í sumari því að þessa eyðileggingu því að þetta verður ekkert endurbætt síðar ef það búið að spæna þetta allt saman upp. Ég held það sé alveg augljóst. Landið í eigu Reykjavíkurborgar. Reynir lagði til við íbúaráð Kjalarness að hlúðirði að svæðin og þar hafin skógrækt. Íbúaráðið óskaði eftir því að heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur gerði athugun á umgengni og legði til úrbætur. Nýjasti og líklega mikilvægasti kaflinn í SpaceX verkefninu var skrifaður í dag þegar geimskutlan Dragon lenti á alþjóða geimferðastöðinni eftir 19 tíma ferðalag. Geimfararnir tveir heita Douglas Hurley og Bob Behnken. Fararskjótin heitir Dragon, verkefni heitir SpaceX og það er hugarfóstur milljarðamæringsins Elon Musk. Þetta er í fyrsta sinn sem ríkið stendur ekki fyrir geimferð frá Bandaríkjunum. Fjöldi fólks í Flórida fylgdist með geimferðinni af jörðu niðri. Forseti Bandaríkjanna var sömuleiðis staddur í Kennedy geimstöðinni. As we mark a renewed commitment to America's future in space, a tremendous commitment it is. Let us also commit to a brighter future for all of our citizens
right here on Earth. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon. Go NASA, go SpaceX, Godspeed, Bob and Doug. Vehicle pitching downrange. 1 Alpha. Copy, 1 Alpha. Well, everyone, welcome aboard Dragon. My name is Doug. Next to me is Bob. You probably know him. This is what his view actually looks like. You can see a window off to the one side. We each have a window that we can view out and see what's going on outside. We do have an Apatosaurus aboard. We both have two boys who are super interested in dinosaurs. And we collected up all the dinosaurs between the two houses. And Trimmer, the Apatosaurus, got the vote from the boys to make the trip into space today with us. Ferðin tók 19 klukkustundir og rétt fyrir klukkan 2:30 lentu 2 geimfarar og 1 risaeðla við alþjóðlegu geimstöðina. Lendingin gekk vel en smá bið var að því að þeir Hurley og Banken kæmust inn í geimstöðina. Þegar það svo loks gerðist komu þeir ekki að tómum kofanum. Bandaríkjamaðurinn Chris Cassidy og rússarnir Anatoly Ivanishin og Ivan Wagner tóku þeim opnum örmum en þeir hafa dvalið í geimstöðinni síðan í apríl. Hamingjóskum hefur ringt við félagana. Frá bandarísku geimferðastofnuninni NASA bárust þau skilaboð að nú sé hafi nýr kafli í geimferðasögu mannkyns, en leiðangurinn sá fyrsti sem gerður út af einkafyrirtæki en ekki í bandaríska ríkinu. Ofbeldi gegn konum og börnum landlægt vandamál í Malaví. Níðingar hafa hingað til oft sloppið refsingu, en það hefur breyst með tilkomu verkefni sem að miklu leiti fjármagnað af Íslendingum. Fórnarlömb ofbeldisverka og vitni eiga oft ekki möguleika á því að ferðast til bæja eða borga þar sem réttarhöldin fara fram. Ferðalagið dýrt og vegalengdir miklar. Því reiðst Rauðikrossinn í verkefnið Færanleg réttarhöld. Moving the court to the community has made a great impact because all those cases now are being concluded and concluded in time because the court goes there almost every month or if there are a number of cases then Rauði krossinn á Íslandi, utanríkisráðuneytið og íslenskur almenningur hefur fjármagnað verkefnið. Tindua segir að ofbeldi kennara gegn stúlkum í framhaldsskólum sé mikið samfélagsmein. Þá nýti ríkir menn sér oft neyð fátækra stúlkna. But those cases now are going down because they fear that if somebody reports them, then definitely they are going to go to jail. Well, there was this one teacher actually Once the students started saying they will report, he ran away and up to now we don't know where he is. Í fyrstu voru tilkynningar fjölmargar en svo tók þeim að fækka jafnt og þétt. Which means either they were not happening or the court had the impact of deterring people from not abusing using violence against others. Tindva var nemandi í Jafnréttisháskólanum hér á landi. Hann útskrifaðist í síðustu viku og býður þess nú að komast heim til Malaví. So far we're enjoying Iceland. So no school, so we can travel around and see the glaciers and all that. So so far so good, but I'm sure we'll get home when the time is right. 1806 hafa greinst með COVID-19 á Íslandi frá því að faraldurinn hófst hér. Meir en 100 hafa legið á spítala og ríflega 20.000 hafa þurft að vera í sóttkví. Þegar mest var voru yfir 10.000 Íslendingar í sóttkví á sama tíma. Faraldurinn stóð yfir í 3 mánuði hér á landi og þetta voru sannlega fordæmalausir tímar. Þetta eru auðvitað fordæmalausar aðstæður. Fordæmalaus líka fyrir ríkisvaldið. Byrjað var að skima fyrir veirunni hér á landi í byrjun febrúar. Fyrsta smitið greindist í lok mánaðarins. Og það einstaklingur sem var á skíðaferð í norður Ítalíu. Hættustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna smitsins næst hæsta viðbúnaðarstigi. Daginn eftir kom flugvél með 180 Íslendinga frá Norður Ítalíu. Þeir fóru ekki í sóttkví. Síðar kom í ljós að stór hluti farþeganna var með sjúkdóminn.
26 Íslendingar hafa nú greinst með COVID-19 veiruna. Þetta eru tveim stöðum, þetta er annars vegar Norður Ítalíu og síðan erum við komin með 8 tilfelli í Ísli í Austurríki. Neyðarstigi var lýst yfir 7. mars eftir að 4 smituðust af veirunni innanlands. Í framhaldinu voru haldnir upplýsingafundir daglega og voru þeir alls 72 þegar upp var staðið. Sett var á fót sérstakt smitrakningar teimi. Þann 10. mars kynnti ríkisstjórnin fyrstu aðgerði til að bregðast við efnahagslegum áhrifum faraldursins. Sama dag var greint frá fyrsta þriðjastigs smitinu innanlands. Þetta er maki, aðila sem við kvöldum annarstigs smit. Klukkan 5 á mánudagsmorguninn vaknaði ég bara með dundrandi hausverk og svona hita og kuldaköst. Og hér á Íslandi liggur einn á sjúkrahúsi vegna COVID-19 veirusmits. Þetta er fyrsta spítala innlögnin vegna veikinda völdum veirunar. Þetta gerðist sama dag og lýst var yfir að COVID-19 væri heimsfaraldur. Ríkisstjórnin blés til blaðamannafundar og tilkynnti að sett yrði á samkomubann. En þetta er í fyrsta sinn í lýðveldissögunni sem slík ráðstöfun er lögð til. Samkomubannið tók gildi 16. mars. Sama dag lést ástralskur ferðamaður af völdum veirunar á heilbrigðisstofnun Norðurlands á Húsavík. Daginn eftir bárust fréttir af því að 5 sjúklingum væri batnað. Mér er batnað og ég er bara algjörlega örugt að umgangast mig núna. Þá fór að bera á skorti á sýnatökupinnum og efnahagslegu áhrifin voru æ augljósari. Ég gerir ráð fyrir því að halli ríkissjóðs fari vel yfir 100 milljarða á þessu ári. Í Vestmannaeyjum kom upp hópsmit og mörg 100 íbúa Hveragerðis þurftu að fara í sóttkví. Smitum fjölgaði hratt. Sundlaugum, skemmtistöðum og söfnum verður lokað og einungis 20 mega koma saman samkvæmt hertu samkomubanni heilbrigðisráðherra. Samkomubannið hafði mikil efnahagsleg áhrif en ekki síður andleg. Kvíði, áhyggjur, ótti, einmanaleiki og ofbeldi eru allt fylgifiskar þessa faraldurs. Mest greindust 104 smit á einum degi 24. mars. Sama dag var tilkynnt andlát sjúklings á Landspítala. Sérstök COVID-göngudeild var sett á fót en hún átti eftir að skipta sköpum í baráttunni gegn faraldrinum. Í lok mars höfðu greinst smit í öllum landshlutum. Mest voru 44 á spítala í einu. Álagið á starfsfólkið var gríðarlegt. Ég alveg gráti þegar ég kom upp í bíl og svona. Heilbrigðisstarfsmenn úr bakvarðasveit voru sendir með þyrlu á Vestfirði eftir að smit kom upp á hjúkrunarheimilinu Bergi í Bolungarvík. Nokkrum dögum síðar var einn þeirra handtekinn fyrir að villa á sér heimildir. Við höfum verið að leggja okkur öll fram núna síðustu daga og vikur og svo kemur þetta sem enn eitt áfallið. Almannavarnir hvöttu fólk til að halda sig heima páskana til að koma í veg fyrir aukið álag á heilbrigðiskerfið. Síðan fór smitum að fækka og þeim sem batnaði að fjölga. Við getum sagt að við séum búin að ná toppnum. Hápunkturinn í heilbrigðisþjónustunni kemur ekki fyrir en eftir svona viku 10 daga. Alls létust 10 úr farsóttinni. Ríkisstjórnin kynnti fleiri aðgerðapakka og boðað var að allir sem kæmu til landsins þyrftu að fara í 2 vikna sóttkví. 24. apríl var í fyrsta sinn ekkert nýtt smit og 3 dögum síðar var engin í öndunarvél í fyrsta sinn frá 25. mars. Samkomubann var rýmkað 4. maí. Sálarlega finnst mér að þetta tekið mikið á. Og landsmenn glöddust yfir bata 102 ára konu á Bergi. Já, það var gott. Þau tímamót urðu á Landspítalanum í dag að það er nú engin sjúklingur smitar af kórónuveirunni. Á sama tíma réri Icelandair lífróður og ferðaþjónustu fyrirtæki börðust í bökkum. Nærri 50.000 manns voru án atvinnu eða í skertu starfshlutfalli í apríl. Þetta er langmesti fjöldi á atvinnuleysisskrá síðan mælingar hófust. En þrátt fyrir efnahagsþrengingar í faraldrinum jukust tekjur fyrirtækja í verslun og þjónustu. Undir lok maí gátu landsmenn loks farið í sund og samkomubann var rýmkað enn meira. Einungis 8 smit greindust í mánuðinum. Þetta hefði ekki tekist nema að þið gerðu þetta. Takk fyrir. Mikill fjöldi var samankomin í miðborg Reykjavíkur í gærkvöld til að skemmta sér þessa fyrstu helgi eftir að samkomubann var rýmkað. Nú mega barir og skemmtistaðir hafa opið til klukkan 11 á kvöldin. Þeir höfðu verið lokaðir frá 24. mars og starfsemi þeirra verulega skert frá 16. mars.
Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hafði nógu að snúast en alls komu 15 málin á borð lögreglu á 12 klukkustunda tímabili frá klukkan 5 síðdegis í gær og fram til klukkan 5 í morgun. Og Alma Ómarsdóttir, fréttamaður, í miðbæ Reykjavíkur. Já, það ljóst að samkomumbannið alveg við það að renna sitt skeið og af þeim myndum sem að tökumaður okkar tók í gæra þá var ekki margir sem að er að velta fyrir sér 2 metra reglunni lengur. Helgi Már, hvernig hefur helgin gengið fyrir sig? Heyru, hún hefur bara gengið nokkuð vel. Þetta hefur farið svona ágætlega á stað og það greinilegt að fólk er að taka hans við sér eftir að samkomumbannið hefur svona rýmkað lítið. En þetta er samt allt saman bara tekist vel og komið vel fyrir. En svona hvaða áhrif hefur það þegar allir hópast út klukkan 11? Við erum í rauninni kannski ekki að sjá mikla breytingu á því þegar fólk hópast út klukkan 11 núna með við þegar það eru að hópast út á milli 3 og 4. Heldur bara virðist skemmtanalífið hafa færst aðeins fyrr. Fólk er að staldra svona svipa mikið við og þetta eru svona svipaða tilkynningar sem eru að koma eftir 11 og eftir 12 núna eins og var kannski áður. En eins og í samkomubanninu þá náttúrulega var allt tómt hérna í miðbænum, barir og skemmtistaði voru lokaðir. Hver voru eitthvað verkefni þá? Það má eiginlega segja kannski að þegar allt var tómt hér þá kannski færðust vandamálin bara meira inn í heimahúsin eða útköllin, kannski ekki alltaf vandamálin. Þannig að það var svona ívið meira fyrir okkur að gera í að fara í útköll í heimahús og takast bara á við það sem var að vera þar. Og nú er frídagur á morgun, eigið þið vona á öðru eins í kvöld eins og hefur verið undanfarin 2 kvöld? Já, ég held að sé engin breyting á því í kvöld bara með að við það eins og það hefur verið áður sko. Að þegar það frídagur daginn eftir þá teljum við það bara sem föstudag að laugardag. Takk fyrir þetta Helgi Már og við segjum þessu lokið hérna úr miðbæ Reykjavíkur. Takk fyrir það Alma Ómarsdóttir. Og þá veðrinu, vestlæg átt verður ríkjandi næstu daga með hækkandi loftþrýstingi og hitafari. En búast má við að hámarks hiti fari yfir 20 stig austanlands miðja vikuna. Kólna mun hins vegar talsvert undir næstu helgi þegar norðanvindar taka yfir. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum. En það Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Bayern München marserar áfram í átt að 8. meistaratitli sínum í röð í þýska fótboltanum. Düsseldorf fékk að kenna á því í gær. Lindaskóli varði titil sinn í skólahreysti í gærkvöldi. Íslandsmet var sett í upphífingum. Og við tökum hús á kvennaliði Selfoss í fótbolta, en mikill hugur í sunnlendingum fyrir komandi fótboltasumar. Ég held að ef allt gengur eftir og allir stefnir sem átt, þá held ég alveg klárlega að við getum enda á toppnum. Við ætlum bara að vera Íslandsmeistarar og við ætlum bara að fara þangað. Og nú kveðum ykkur rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ekkert látin á mótmælum í Bandaríkjunum. Hundruð voru handtekin í nótt og lögregla beitti bæði táragasi og gúmmíkúlum. Íslensk kona í Minneapolis segir íbúa hrædda. Miklar skemmdir hafa orðið á landi norðan Leirvogsár vegna utanvegaraksturs. Íbúi á svæðinu segist aldrei hafa séð jafn slæmt ástand og nú. Geimskutla SpaceX komst að alþjóðlegu geimstöðinni síðdegis í dag með 2 geimfara og risaeðlu innanborðs. Nýr kafli er nú hafin í geimferðarsögunni, segir NASA. Færanleg réttaröld hafa skipt sköpum við að takast á við víðtækt ofbeldi gegn konum, stúlkum og börnum. Þetta segir verkefnastjóri Rauðakrossins í Malaví. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru lasnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má alltaf finna ný tíðindi á vefnum okkar ru.is. Ef við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Vá! Þetta alveg mega sexið þess. Það eru